Papá me miró a los ojos esa noche, con el humo del cigarro de Madrid envolviéndonos como un sudario. Y soltó: la familia de tu prometido no importa, hija. Solo él cuenta. Pero cuando mi futuro suegro cruzó el umbral de nuestra casa, con su traje impecable y su sonrisa que ocultaba colmillos, supe que papá se equivocaba. Él no traía amor, traía ruina. Y en ese instante, juré que su sangre pagaría por la mía, gota a gota, hasta que el altar se convirtiera en su tumba. Me llamo Elena Vargas, y en el Madrid de 2025, donde los rascacielos se besan con el cielo contaminado y las plazas bulan de secretos, mi vida era un sueño frágil a punto de romperse. Tenía 28 años. Un trabajo como editora en una revista de moda que me permitía soñar con páginas llenas de glamour. Y a Javier, mi prometido, que era todo lo que una mujer como yo podía desear. Guapo, ambicioso, con esa risa que hacía que el tráfico de la Gran Vía pareciera una sinfonía. Nos conocimos en una fiesta en Malasaña, entre grafitis y copas de vermú, y desde entonces, cada beso era una promesa de futuro. O eso creía yo. Papá, un viudo endurecido por 30 años como taxista en las calles implacables de la capital, siempre había sido mi ancla. Vivíamos en un piso modesto en Chamberí, con vistas a un patio interior donde los geranios de la vecina luchaban por la luz. Él, con sus manos callosas y su bigote canoso, me había criado solo después de que mamá muriera en un accidente de coche cuando yo tenía 10 años. La vida es un taxi, Elena, me decía. A veces te lleva a destinos de mierda, pero tú eliges si pagas la carrera o te bajas a mitad de camino. Aquella noche de otoño, mientras preparábamos la cena, un cocido que olía a infancia, le conté sobre Javier. Sobre su familia adinerada. Los Ruiz de la Vega, dueños de una cadena de hoteles que se extendía como venas por Andalucía y Cataluña. No te fíes de los ricos, hija, murmuró él, removiendo la olla con furia contenida. Traen oro, pero dejan plomo. Yo reí, ligera como el vino tinto que vertía en nuestras copas. Papá, Javier es diferente. Su padre es un empresario respetado, un hombre de familia. Él me miró, los ojos hundidos en arrugas de preocupación, y soltó esa frase que ahora me persigue como un eco maldito: la familia de tu prometido no importa. Solo él cuenta. Asentí. Besé su frente salada por el sudor del día, y me fui a la cama soñando con velos blancos y alianzas de oro. Qué ingenua. Qué ciega. Los preparativos de la boda avanzaban como un torbellino. Javier y yo habíamos elegido la Basílica de San Francisco el Grande para la ceremonia, con su cúpula que parecía tocar las estrellas, y un banquete en el Ritz, donde el caviar fluiría como el Manzanares en primavera. Mi mejor amiga, Clara, una abogada de ojos afilados y lengua viperina, me ayudaba con los detalles. Ella era mi confidente, la que me había visto llorar por exnovios y reír por tonterías. Elena, este es tu momento, me decía mientras probábamos vestidos en un atelier de Salamanca. Olvídate de las sombras. Brilla. Pero las sombras ya se acercaban. Fue en una cena familiar, 3 meses antes de la boda, cuando conocí a don Ignacio Ruiz de la Vega, el suegro que papá temía. Llegó a nuestro piso en un Mercedes negro que parecía tragarse la luz de las farolas. Javier lo anunció con orgullo: mi padre quiere conocerte de verdad, amor. No como en las fotos. Bajé las escaleras con el corazón latiendo como un tambor flamenco, vestida con un sencillo vestido negro que acentuaba mis curvas. Él estaba allí, imponente, con 60 años que no pesaban en su figura atlética. El cabello plateado peinado hacia atrás y una sonrisa que era mitad calidez, mitad acero. Elena, qué placer, dijo, tomando mi mano y besándola con una lentitud que me erizó la piel. Sus ojos,
de un azul gélido como el Cantábrico en invierno. Me escrutaron como si midiera mi valor en quilates. Papá lo recibió con una inclinación rígida, su mano enguantada por el trabajo apretando la de Ignacio con fuerza contenida. Un honor, señor, murmuró, pero vi el temblor en su mandíbula. La cena transcurrió en un baile precario de palabras. Ignacio hablaba de sus hoteles, de cómo había construido un imperio desde las ruinas de la crisis del 2008, comprando propiedades embargadas en la costa malagueña y convirtiéndolas en paraísos para turistas ricos. El éxito no es suerte, es visión, decía, alzando su copa de Rioja. Javier asentía, embelesado, pero yo notaba las grietas, la forma en que papá evitaba su mirada. El silencio pesado cuando Ignacio mencionó conexiones en el ayuntamiento que le habían facilitado licencias dudosas. Aquella noche, después de que se fueran, papá me llevó a la cocina. Sus manos temblaban al lavar los platos. Ese hombre es veneno, Elena. Lo huelo. Como el humo de un incendio que viene. Le resté importancia, riendo nerviosa. Es solo un padre orgulloso. Pero en la cama, con Javier durmiendo a mi lado en su ático de Salamanca, no pude conciliar el sueño. La mano de Ignacio en la mía había dejado un residuo invisible, como tinta que se filtra en la piel. Días después, las primeras grietas aparecieron. Clara me llamó histérica desde su oficina en el Paseo de la Castellana. Elena, ¿sabes algo de tu padre? Ha recibido una notificación del banco. Están embargando el piso. Mi mundo se tambaleó. Papá, con su pensión raquítica y su taxi viejo, había pedido un préstamo años atrás para cubrir mis estudios de periodismo. Es un error, me dijo él por teléfono, su voz ronca por el pánico. Dijeron algo sobre irregularidades en los pagos, pero yo. No terminó. Corrí a casa, encontrándolo sentado en la mesa, rodeado de papeles. La carta era clara, el banco, propiedad de un consorcio ligado a los Ruiz de la Vega, reclamaba el pago inmediato de una deuda inflada por intereses abusivos. Esto no puede ser coincidencia, susurré, pero papá negó con la cabeza. No metas a Javier en esto. Él no sabe. Llamé a mi prometido esa noche. Y su voz era un bálsamo, amor. Déjame hablar con mi padre. Él conoce a gente en finanzas. Lo resolveremos. Al día siguiente, Ignacio nos citó en su oficina en la Torre Picasso, un monolito de cristal que dominaba la ciudad como un ojo vigilante. Me recibió con abrazos efusivos, como si fuéramos familia desde siempre. Elena, mi niña, esto es un malentendido. Firmaremos una prórroga. Por Javier. Su pluma voló sobre los papeles, y salimos de allí con una promesa escrita, 6 meses de gracia. Pero en sus ojos, vi el cálculo frío de un cazador que suelta a su presa para cebarla mejor. Esa fue la primera traición, sutil como el veneno en el vino. No lo supe entonces, pero Ignacio no salvaba deudas, las creaba. Su imperio se alimentaba de ruinas ajenas, y la nuestra era la próxima. Papá empezó a toser más. Noches en vela revisando cuentas que no cuadraban. Yo, dividida entre la boda y el miedo, me aferraba a Javier como a un salvavidas. Te amo, me decía él, besándome en el retiro bajo los plátanos dorados. Pero en el fondo, una voz susurraba, ¿y si el salvavidas es el ancla que te hunde? Los meses pasaron en un torbellino de pruebas de menú y fittings. Clara notó mi palidez. Estás como un fantasma, Elena. ¿Qué pasa? Le conté todo, menos la sospecha que crecía como hiedra en mi pecho. Ella frunció el ceño, su mente legal ya hilvanando hilos. Investigaré discretamente. Los Ruiz tienen fama de tiburones. Pero yo la detuve. No, Clara. No quiero sombras en mi boda. ¡Qué ironía! Las sombras ya eran el velo de mi vestido.
Una semana antes del ensayo, papá colapsó. Lo encontré en el baño, vomitando sangre, el rostro ceniciento. Es el estrés, jadeó en la ambulancia camino al hospital clínico. Los médicos hablaron de úlceras, de agotamiento crónico, pero yo vi la verdad en sus ojos. El peso de la ruina que Ignacio había orquestado. Javier llegó con flores. Ignacio con cheques para cualquier gasto médico. Somos familia ahora, dijo el suegro, su mano en mi hombro como una garra. En ese momento, odié su compasión falsa. Juré en silencio que pagaría. Pero aún no sabía cómo, ni cuán profundo cortaría el cuchillo. El hospital olía a desinfectante y promesas rotas. Un laberinto de pasillos blancos donde los ecos de gemidos se mezclaban con el pitido de máquinas indiferentes. Papá yacía en una cama, tubo serpenteando por sus brazos como venas artificiales, su pecho subiendo y bajando en un ritmo frágil. Me senté a su lado, sosteniendo su mano, mientras Javier esperaba fuera, hablando por teléfono con proveedores de la boda como si el mundo no se desmoronara. Ignacio había insistido en pagar la habitación privada. No escatimemos en lo mejor para tu padre, Elena. Su generosidad era una cadena, cada eslabón forjado en deudas futuras. Clara llegó esa tarde, con un maletín repleto de documentos y una expresión que era mitad furia, mitad lástima. Se presentó como mi asesora legal, ignorando la mirada ceñuda de las enfermeras. En el pasillo, lejos de oídos curiosos, me mostró las primeras piezas del rompecabezas. Tu padre no firmó ese préstamo solo. Hay avales cruzados con una empresa fantasma ligada a los Ruiz. Ignacio manipuló los términos, infló la deuda con comisiones ocultas. Es legal, pero sucio como el Guadalquivir en sequía. Sus palabras me golpearon como un latigazo. ¿Por qué? ¿Qué gana él con esto? Clara se encogió de hombros, pero sus ojos brillaban con cálculo. Control. ¿Quiere que dependas de él? De su familia. Regresé a la habitación con el estómago revuelto. Papá abrió los ojos, vidriosos por la morfina. No lo dejes entrar, Elena. Ese hombre. Huele a lo mismo que mató a tu madre. Su voz era un hilo, pero las palabras cortaban. Mamá había muerto en un choque causado por un conductor ebrio. Un peón de un Kenstracter rival que papá había denunciado años atrás por sobornos en obras públicas. Fue un accidente, siempre decía él, pero ahora dudaba. ¿Y si Ignacio, con sus conexiones, había tejido esa telaraña mucho antes? Javier entró entonces, con una sonrisa que no llegaba a sus ojos. Amor, mi padre ha hablado con el director del hospital. Tu papá estará como nuevo en una semana. Lo abracé, pero mi cuerpo se tensó. ¿Salvación o trampa? Esa noche, en el ático de Javier, el sexo fue mecánico, un ritual para ahuyentar demonios. Sus manos en mi piel eran tiernas, pero mi mente gritaba traición. ¿Confías en tu padre? Le pregunté al amanecer, mientras el sol teñía las cortinas de oro falso. Él se rió, besando mi hombro. Ciegamente. Es el hombre que me hizo quien soy. Mentira. O peor, verdad ciega. El ensayo de la boda fue un circo de hipocresía. En la basílica, bajo los frescos renacentistas que narraban martirios olvidados, caminamos por el pasillo con flores y flechis. Ignacio dio un discurso breve, su voz resonando como un veredicto. Elena, bienvenida a la familia. Javier ha encontrado su media naranja. Y yo, mi hija perdida. Aplausos educados. Pero papá, aún débil en su silla de ruedas, no sonrió. Clara, a mi lado, susurró, mira sus ojos. Te mide como carne. Después, en el Ritz, el banquete de prueba fue un festín de langosta y venganza latente. Ignacio se sentó a mi derecha, su rodilla rozando la mía bajo la mesa. Un toque excidente que no lo era.
Cuéntame de ti, Elena. ¿Qué sueñas más allá de esta boda? Sus palabras eran miel envenenada. Hablé de mi revista, de historias de mujeres empoderadas. Y él asintió. Pero vi el desprecio, una chica de barrio soñando alto. Fácil de quebrar. Esa noche, sola en casa, rebusqué en el ordenador de papá archivos polvorientos de su viejo caso contra el Kenstractor. Nombres, fechas, un lazo tenue con una filial de los Ruiz en los 90. ¿Coincidencia? Clara confirmó mis sospechas al día siguiente, en un café de la Latina. Ignacio era accionista menor entonces. Podría haber orquestado el accidente para silenciar a tu padre. Pruebas circunstanciales, pero suficientes para un escándalo. Mi mundo se inclinó. No era solo deuda, era sangre. La de mamá, goteando en el asfalto de la M30. Decidí confrontar a Javier. En su gym privado, entre pesas y espejos que multiplicaban su perfección, le mostré los papeles. Tu padre destruyó a la mía. Lo sabías. Su rostro palideció, pero negó con vehemencia. Es imposible. Papá es un santo en los negocios. Lágrimas mías. Ira suya. Estás paranoica, Elena. El estrés de la boda. Me fui temblando. El anillo de compromiso quemándome el dedo como un grillete. ¿Era el parte del juego? ¿O solo un peón más? Papá empeoró. Infección postoperatoria, dijeron los médicos. Pero yo vi la mano de Ignacio, un donativo al hospital que compraba silencios. Clara y yo planeamos en secreto. Demandémoslo, urgió ella. Difamación, coacción. Pero yo vacilaba. La boda era en 10 días. Destruir todo por venganza. No. Sería sutil, como él. Empecé a documentar correos saqueados de la empresa de papá. Transferencias sospechosas a cuentas offshore de los Ruiz. Clara tenía un contacto en la Guardia Civil. Un inspector con rencor contra los peces gordos. Paciencia, me dijo. La justicia es lenta, pero el escándalo es rápido. Javier notó mi distancia. Flores. Cenas románticas en rooftops con vistas al Palacio Real. Perdóname si dudo, le dije una noche, bajo las estrellas artificiales de luces de neón. Él me tomó la cara, sus ojos suplicantes. Te amo, Elena. Más que a nada. Creí en ese amor, o quise creer. Pero el amor es ciego, y la ceguera mata. La víspera de la boda, Ignacio me citó sola. En su yate anclado, en el puerto de Barcelona, un desvío familiar. El mar Mediterráneo lamía el casco como lenguas hambrientas. Hablemos de negocios, Elena, dijo, sirviéndome un cava que burbujeaba como mentiras. Tu revista podría beneficiarse de publicidad en mis hoteles. Pero primero, firma esto, una cesión de derechos sobre el piso de tu padre. A cambio, la deuda desaparece. El papel era una sentencia de muerte. Estás chantajeándome. Sí sé. Su risa fue un trueno bajo. No, hija. Te ofrezco salvación. Oh. Imagínate a tu padre en la calle. Y tú, sin nada. Huí de allí, el salitre quemándome la garganta. Llamé a Clara desde un taxi, es él. Todo. Ella maldijo. No vayas a la boda. Corre. Pero el orgullo, ese demonio español, me retuvo. Iría. Sonreiría. Y en el altar, plantaría la semilla de su ruina. Papá me llamó esa medianoche, su voz un susurro desde la cama del hospital. Hija, cancela todo. Ese hombre mató a tu madre. Lo supe siempre, pero callé por ti. Lágrimas mías, sollozos suyos. Te quiero, papá. Colgué, y en la oscuridad de mi habitación, juré, Ignacio pagaría. No con balas, sino con la verdad que lo desnudaría ante el mundo. El día de la boda amaneció radiante.
Un sol de justicia que bañaba Madrid en oro falso, como si el cielo conspirara con mi venganza. Me miré en el espejo del hotel. El vestido blanco ceñido a mi cuerpo como una armadura de seda. El velo cayendo en cascada sobre hombros que temblaban de rabia contenida. Clara ajustaba el lazo. Sus dedos hábiles pero sus ojos preocupados. Elena, aún puedes huir. Di la palabra. Sacudí la cabeza. El corazón un tambor de guerra. No. Lo haré a mi manera. Él caerá en su propio altar. La basílica bullía de invitados, tíos lejanos de Andalucía con acentos cantantes, amigos de Javier en trajes caros, y la élite madrileña que olía a colonia y poder. Papá no estaba. El médico lo había confinado. Pero su bendición resonaba en mi bolsillo, una nota arrugada con las palabras "sé fuerte, hija". La verdad corta más que el acero. Javier esperaba al final del pasillo. Guapo como un dios pagano. Su smoking negro contrastando con la luz que filtraba por los vitrales. Nuestras miradas se cruzaron. Y por un segundo, vi el amor genuino en sus ojos. ¿O era culpa? La marcha nupcial empezó. Un órgano que rugía como un león herido. Caminé. Cada paso un cálculo, la cámara de Clara grabando discretamente desde un banco lateral. El USB en mi ramo con pruebas digitales listas para filtrar. Ignacio se sentaba en primera fila. Su rostro una máscara de orgullo paternal. Pero yo veía las grietas, el tic en su mandíbula. El sudor perlado en su frente. Cuando llegué al altar, Javier tomó mi mano. Y el sacerdote, un anciano con voz de trueno, comenzó: queridos hermanos. Nos reunimos para unir en santo matrimonio. No lo dejé terminar. En el silencio expectante, saqué el micrófono del sacerdote y lo conecté a mi teléfono. Un truco que Clara había ideado. Antes de los votos, dije. Mi voz amplificada resonando en las bóvedas. Quiero compartir una historia familiar. Los murmullos crecieron como olas. Javier palideció. Elena, ¿qué? Lo ignoré. El audio empezó, grabaciones de Ignacio, obtenidas por el contacto de Clara. Confesando en una llamada pinchada, el taxi de Vargas fue un mensaje. Su mujer pagó por su lengua suelta. Ahora, la deuda los rematará. El caos estalló. Gritos ahogados. Flechis de móviles. Ignacio se levantó, rojo como un toro, en la plaza de las ventas. Mentirosa, esto es calumnia. Pero yo continué. Implacable, no, suegro. Es justicia. Mataste a mi madre en el 2005. Manipulaste la deuda de mi padre para quebrarnos. Todo por tu imperio sucio. Proyecté documentos en una pantalla improvisada. Clara había hackeado el sistema de sonido. Transferencias. Testimonios de empleados aterrorizados. La basílica se convirtió en un tribunal improvisado. Los invitados divididos, unos horrorizados, otros excitados por el escándalo. Javier me miró, traicionado. Lo sabías tú, amor, y me dejaste llegar aquí. Lágrimas en sus ojos, pero ira en su voz. No todo, Javier. Pero tu padre. Él es el monstruo. Ignacio avanzó, su mano alzada como para golpear. Pero la Guardia Civil irrumpió entonces, alertados por Clara. Esposas brillando bajo la luz divina. Ignacio Ruiz de la Vega. Está detenido por coacción, fraude y sospecha de homicidio. Él rugió. Un animal acorralado, Elena. Perra de barrio. Te arrepentirás. Pero yo sonreí, fría como el mármol del suelo. Ya me arrepiento de haber creído en tu hijo. El sacerdote balbuceó oraciones. Los invitados huyeron como ratas de un barco hundiéndose. Javier me soltó la mano. Su rostro una máscara de dolor. Esto nos destruye a todos. Corrió tras su padre. Lealtad filial sobre amor. Clara me abrazó en el pasillo, mientras sirenas aullaban afuera. Lo hiciste, Elena. El imperio de Ruiz se desmorona.
Pero la victoria era amarga. Mi vestido, ahora manchado de vino derramado en la confusión, pesaba como una mortaja. De vuelta en el hospital, papá sonrió débilmente. Orgulloso de ti, hija. Ahora, vive. Pero vivir dolía. Javier me llamó esa noche. Voz rota, no sé quién eres ya. El juicio te hundirá. Colgué, el teléfono temblando en mi mano. Clara trajo vino y noticias, acciones de los hoteles en picada. Inversores huyendo. La prensa en mi prensa, devorando la historia. Eres la heroína, dijo. Mentira. Era la viuda de un sueño muerto. Días se convirtieron en semanas de infierno legal. Ignacio, desde la cárcel de Soto del Real, lanzó contraataques a abogados caros alegando montaje, difamación. Javier testificó en su contra, pero sus palabras eran tibias, no lo creo capaz. Traición doble. Clara y yo contraatacamos con pruebas irrefutables, el conductor ebrio era un empleado de Ignacio, sobornado para el accidente. El juez, un hombre de Carabanchel con cicatrices de la crisis, olió la podredumbre. Basta de impunidad, dictaminó. El caso se abrió, y Madrid bullía, titulares en El País. Debates en televisión donde me llamaban la novia vengadora. Pero el precio. Oh, el precio. Papá se recuperó lo suficiente para volver a casa, pero el embargo se ejecutó pese a todo. Vendimos muebles para pagar abogados. Mi trabajo se tambaleó, la revista me puso en excedencia. Por el escándalo. Amigos se distanciaron, susurrando loca a mis espaldas. Y Javier. Una noche, bajo la lluvia en la Puerta del Sol, me esperó con una carta. Te amé, Elena. Pero elegiste la guerra. Se fue a Barcelona, a lamer heridas familiares. Sola en el piso vacío, con el eco de la marcha nupcial en mi cabeza, sentí el primer atisbo de duda. Había ganado. Ignacio languidecía en prisión, su imperio en quiebra, pero yo era un cascarón. La venganza era dulce, pero dejaba un vacío que el viento de Madrid no llenaba. Entonces llegó el twist. Una carta anónima, perfumada con colonia cara, sabías de la deuda de tu padre desde el principio. Lo usaste para atraparme. Bien jugado. Pero Javier era mío para proteger. Firmado, tu suegra, que nunca fue. Esposa oculta, complot mayor. El juego no había terminado. Ignacio era el peón, alguien más movía los hilos. La carta ardía en mi mano como un carbón encendido. Sus palabras serpenteando en mi mente como raíces podridas bajo la tierra fértil de secretos españoles. ¿Suegra? Ignacio nunca mencionó una esposa. Javier hablaba de una madre muerta en el parto. Un mito familiar pulido por años de mentiras. Me senté en el suelo del piso. Rodeada de cajas de mudanza, habíamos perdido el hogar. Mudándonos a un alquiler minúsculo en Lavapiés. Y releí cada línea. Tu padre no era inocente, Elena. Pregúntale por el 2004. El año antes de la muerte de mamá. Mi pulso se aceleró. Un galope de pánico y furia. Llamé a Clara de inmediato. Su voz somnolienta en la madrugada. Ven. Ahora. Llegó en taxi, con bata y expresión de quien ha visto demasiados dramas. Leyó la carta bajo la luz cruda de la bombilla. Esto cambia todo. Si hay una suegra viva, podría ser la titiritera. ¿Y lo de tu padre? Asentí, el estómago revuelto. No sé. Pero lo averiguaré. Clara, práctica como siempre, sacó su portátil. Busquemos. Registros civiles. Obituarios falsos. Horas después, un nombre emergió: Montserrat Puig, casada con Ignacio en 1990, declarada muerta en 1992. Pero un rastro tenue, una transferencia bancaria reciente a una cuenta en las Islas Baleares. Viva. Y rica. Papá,
En su cama improvisada en el salón. Despertó con mi interrogatorio. 2004. Papá. ¿Qué pasó? Su rostro se contrajo. Un mapa de culpa arrugada. Temblando. Confesó Elena. Yo. Antes del accidente. Delaté a Ignacio. Él sobornaba inspectores para hoteles ilegales en la Costa del Sol. Anónimamente. Pero él lo supo. Tu madre. Fue el precio. Lágrimas suyas. Mías. No era inocente. Era un mártir con sangre en las manos. Callé para protegerte. Sollozó. Lo abracé. Pero el lazo se había roto. Mi venganza. Construida sobre su pedestal. Ahora cojeaba. Decidí cazar a Montserrat. Clara tenía contactos en Baleares, un periodista freelance en Palma que olfateaba escándalos como un sabueso. Por 500 euros. Te da coordenadas, dijo. Pagamos con mis ahorros menguantes. 2 días después. Un sobre, fotos granuladas de una mujer de 50 y tantos. Rubia teñida. En una villa blanca con vistas al mar. Montserrat. Viviendo como una reina viuda. Dueña sombra de los hoteles restantes. La nota adjunta rumorea que orquestó la muerte para escapar de deudas de juego de Ignacio. Ahora, lo manipula desde lejos. El viaje a Mallorca fue un purgatorio de fe y dudas. Clara insistió en acompañarme, 2 cabezas mejor que una loca sola. Aterrizamos en el calor pegajoso de la isla. Alquilamos un coche destartalado y nos adentramos en las colinas de Deia, donde los olivos centenarios guardaban secretos como los olivos de Getsemane. La villa era un fortín, muros altos, cámaras, un mayordomo que nos miró como a mendigas. Señora Puig no recibe visitas, gruñó. Pero yo no era de las que retroceden. Aquella noche, nos colamos por un sendero trasero. El corazón latiendo al ritmo de grillos y olas lejanas. En el jardín, bajo la luna plateada, la encontré, Montserrat, fumando un cigarro largo, su silueta esbelta envuelta en un kimono de seda. Sabía que vendrías. Novia fallida, dijo sin volverse, su voz un ronroneo catalán. Nos sentamos en terrazas de piedra, el mar susurrando traiciones abajo. Ignacio era un títere, confesó, vertiendo vino en copas de cristal. Yo lo casé por su ambición, pero su debilidad me asfixiaba. Fingí mi muerte para libertad. Ahora, controlo todo. ¿Por qué mi familia? Exigí. La rabia un fuego en mi pecho. Ella rió. Un sonido como cristales rotos. Tu padre me delató primero, en el 2004. Amenazó mi red de blanqueo en los casinos de Barcelona. Mandé a Ignacio a arreglarlo. Tu madre fue. Colateral. Colateral. La palabra me heló. Javier. Sabe. Sus ojos se suavizaron. Por primera vez humanos. Mi hijo cree que soy un fantasma. Lo protejo así. Twist tras twist, ella no era villana pura. Era una madre rota. Forjada en un matrimonio tóxico, que había envenenado su propia sangre para sobrevivir. Le ofrecí un trato, testifica contra Ignacio. Limpia el nombre de mi padre. Y yo guardo su secreto. O la prensa sabe de la viuda Zambi. Aceptó, a regañadientes, pero con un brillo de respeto. Eres como yo, Elena. Dura bajo la piel suave. Volvimos a Madrid con grabaciones. Pruebas que voltearían el juicio. Pero en el ferry de regreso, Clara me miró, cuidado. Las serpientes mudan piel. No mueren. El juicio fue un circo mediático en los juzgados de la Plaza de Castilla, con cámaras acechando como buitres. Ignacio, encadenado y envejecido, me fulminó con la mirada cuando subí al estrado. Mientes, puta, escupió. Pero Montserrat apareció por videoconferencia desde Palma, su rostro sereno en la pantalla gigante. Mi esposo mató a esa mujer. Yo lo encubrí. El tribunal estalló. Javier, en la sala,
Se derrumbó, sollozando como un niño. Mamá. Tú. El juez golpeó el mazo, cargos ampliados. Cadena perpetua para Ignacio. Exilio voluntario para ella. Victoria pírrica. Javier me confrontó después. En el café desierto del juzgado. Nos destruiste a todos. ¿Por qué? ¿Venganza ciega? Por justicia. Respondí. Pero mi voz tembló. Se fue, cortando el último hilo. Papá, viendo la cobertura en TV. Me abrazó, basta, hija. Deja el odio. Pero el odio era mi nuevo oxígeno. Entonces, la reacción en cadena, inversores demandaron a los Ruiz. Hoteles cerraron. Empleados amigos de Javier perdieron todo. Madrid murmuraba mi nombre, heroína o monstruo. Y en la quietud de la noche, recibí una llamada anónima, bien jugado. Elena. Pero el juego continúa. Voz de mujer, catalana. Montserrat traicionándome. Las noches en Lavapiés se volvieron un ritual de insomnio. El zumbido de la ciudad filtrándose por ventanas agrietadas como dedos acusadores. El juicio había terminado. Ignacio pudriéndose en una celda con vistas a nada. Montserrat desvaneciéndose en su isla como humo de un volcán dormido. Pero la llamada. Esa voz felina susurrando, el juego continúa me perseguía. Único que transformaba cada sombra en amenaza. Clara lo achacaba al estrés, paranoia postraumática. Elena. Bebe menos café. Pero yo sabía, las raíces podridas se extendían más profundo. Empecé a seguir pistas. Un número bloqueado llevó a un benefón descartado en un contenedor de malasaña. Clara analizó metadatos, origen en Barcelona. Cerca de los casinos donde Montserrat había blanqueado fortunas. ¿Aliada o enemiga? Me preguntó en su piso desordenado. Rodeadas de pilas de expedientes. Ambas. Respondí. Recordé su mirada en la terraza, admiración teñida de envidia. Mujeres como nosotras no se rinden, evolucionan. Papá empeoró de nuevo. No infección esta vez, sino el peso de la verdad expuesta. Elena, mi delación. Fue por dinero. Ofrecí pruebas a un rival de Ignacio por 10.000 euros. Tu madre lo supo. Me suplicó parar. Confesión tras confesión, él no era mártir, sino un padre desesperado que había jugado con fuego y quemado su mundo. Lo cuidé. Sopas y medicinas. Pero el resentimiento crecía. Un cáncer lento. Perdóname, murmuraba él. No puedo, admití una noche, mientras la lluvia azotaba las tejas. No aún. Javier reapareció como un fantasma. Una carta bajo la puerta, necesito verte. Por cierre. Nos encontramos en el Retiro, bajo el cristal pelas, donde el vidrio reflejaba nuestras ruinas. Estaba demacrado, barba descuidada, ojos hundidos. Mamá me lo contó todo. Me mintieron desde niño. Lágrimas suyas, las mías contenidas. Te usé, Javier. Lo siento. Él negó, tocando mi mejilla. No. Fuiste el catalizador. Ahora, ayúdame a reconstruir. Beso tentativo, salado por el dolor. Segunda oportunidad, mi corazón. Traicionado, dudo. Pero el amor es un vicio, y yo era adicta. Regresamos juntos, lentos como convalecientes. Él vendió lo poco que quedaba de los hoteles para pagar deudas. Yo volví a la revista, ahora como columnista de justicia femenina. Mi historia vendiendo ejemplares. Clara aprobó, cuidado. Pero vive. Papá, al verlo, sonrió frágil, hijo. Cuida de ella. Parecía un final. Un renacer en las cenizas. Pero el twist golpeó como un maremoto. Una semana después, en mi escritorio, un sobre sin remitente, fotos mías y de Javier en el Retiro, tomadas desde ángulo oculto. Adjunto. Una nota, el perdón es débil. Acaba lo que empezaste. O él paga como tu madre. Firma, MTS.
Montserrat. No exilio, contraataque. Había fingido la confesión para ganar tiempo. Ahora me chantajeaba con mi propia debilidad, el amor renacido. Confronté a Javier esa noche, en su nuevo piso modesto en Chueca. Tu madre nos caza. Él rió incrédulo. Luego palideció al ver las fotos. La detendremos. Juntos. Planeamos alertar a la policía balear, filtrar su ubicación. Pero en el fondo, sabía, ella era un espejismo. Siempre un paso adelante. La persecución llevó a Palma de nuevo. Esta vez, solos, sin Clara al demasiado personal, dijo ella. Alquilamos un barco. Navegamos bajo la luna llena hacia su villa. El mar era negro como tinta. Olas susurrando secretos. Atracamos en la cala privada. Escalamos rocas resbaladizas. La encontramos en la piscina, flotando como Ofelia moderna. Un gin tonic en mano. Bienvenidos, tortolitos, saludó, sin sorpresa. Sabía que morderíais el anzuelo. La confrontación fue un duelo de palabras afiladas. ¿Por qué? Montserrat, qué ganas destruyéndonos. Ella se incorporó, agua chorreando de su cuerpo aún deseable. Libertad absoluta. Ignacio era mi cárcel, tú, su eco. Tu venganza me expuso, pero también me liberó. Ahora, Javier es mío, o de nadie. Javier intervino. Voz quebrada, mamá, basta. Eres enferma. Ella sacó un revólver pequeño, plateado como su alma. Hijo, elige. El caos estalló. Un disparo al aire, eco retumbando en las colinas. Javier se lanzó, forcejeo en el borde de la piscina. Yo grité, agarrando una maceta, golpeándola en la cabeza. Cayó al agua, burbujeando, pero no se hundió, emergió tosiendo, riendo. Idiotas, era de fogeo. Bluff. Pero el daño estaba hecho, sirenas lejanas. Su mayordomo alertado. Huyeron juntos, madre e hijo en un coche rugiente, dejándome empapada y sola. Regresé a Madrid rota. Clara me recogió en el aeropuerto, su escaparon a Gibraltar. Interpol los busca, pero ella tiene pasaportes falsos. Papá, al enterarse, colapsó de nuevo, infarto. En la UCI, susurró, corre, hija. El odio nos consum. Murió al amanecer, su mano fría en la mía. Funeral sencillo en el cementerio de la Almudena, lluvia lavando tumbas. Javier llamó desde desconocido, lo siento. Ella me obliga. Clic. Silencio. La soledad fue mi nuevo maestro. Vendí historias a tabloides, pagando deudas invisibles. Clara se alejó, cansada de mi espiral. Y yo, Elena Vargas, viuda de ilusiones, juré, ¿Montserrat pagaría? No por venganza, sino por cierre. El juego continuaba, pero ahora yo escribía las reglas. Meses se convirtieron en un borrón de sombras y cafeína. Madrid un laberinto donde cada esquina guardaba un recuerdo traidor. Papá enterrado. Javier perdido en el limbo de lealtades maternales. Clara reducida a mensajes esporádicos, cuídate. Loca. Yo, convertida en una loba urbana, rastreaba a Montserrat desde un sótano improvisado en mi alquiler. Pantallas parpadeando con datos robados. El trabajo en la revista me daba cobertura. Artículos sobre mujeres tóxicas en el poder. Velados dardos a su silueta. Pero el precio era alto, insomnio. Botellas vacías. Un cuerpo que se marchitaba como las hojas de los plátanos en invierno. La pista final llegó de un soplo anónimo, quizá un empleado resentido, Montserrat en Lisboa. Disfrazada de viuda adinerada, invirtiendo en casinos portugueses con fondos lavados de los Ruiz. Compré un billete de tren, el Lusitania serpenteando por la frontera como una vena expuesta. Clara me advirtió por WhatsApp, no vayas sola. Es suicidio. Ignoré.
La venganza era mía. Un monólogo final. Lisboa era un sueño febril, azulejos azules reflejando mi palidez. El Tajo murmurando absoluciones. La encontré en un palacio reconvertido en hotel, fumando en un balcón con vistas al río. Su cabello ahora negro azabache. Un collar de perlas falsas en el cuello. Elena, qué predecible, dijo, sin volverse. Nos sentamos en un café cercano, el fado llorando de fondo como un requiem. Javier está a salvo, conmigo. Renunció a ti. Sus palabras dolieron, pero las absorbí como veneno conocido. Esto termina aquí, dije, deslizando un sobre con pruebas, transferencias a terroristas financieros, sobornos a jueces portugueses. Interpol sabe. Entrégate, o te hundo sola. Ella rió. Un sonido quebrado. Hija, soy más que eso. Mi vida fue una jaula, casada joven con un monstruo, fingiendo muerte para respirar. Javier es mi redención. Confesión cruda, humana. Por primera vez, vino a la villana, sino a una mujer rota por el mismo patriarcado que me había moldeado. Tu padre me delató por codicia, Ignacio mató por orgullo. Yo solo sobreviví. Lágrimas suyas. Rímel corrido como ríos negros. Perdóname, como yo no pude perdonar. El clímax no fue violencia, sino elección. Le tendí la mano, vuelve. Testifica de verdad. Salva lo que queda. Dudó, el fado alcanzando un crescendo desgarrador. Por Javier. Asintió. Juntas, llamamos a la embajada española, agentes llegaron al amanecer. Esposas clicando como cierres de capítulo. El regreso fue un convoy de verdades. Montserrat, en vuelo custodiado, confesó todo, el accidente de mamá orquestado por celos de Ignacio. La deuda como venganza contra papá. Su muerte para huir de abusos. Javier la esperó en el aeropuerto de Barajas. Rostro demacrado. Mamá. Elena. 3 abrazos torpes. Un nudo deshaciéndose. El juicio final. En una sala abarrotada. La vio condenada a 10 años. Con reducción por cooperación. Ignacio. Desde su celda. Gritó maldiciones por vídeo, traicioneras. Pero su voz era un eco vacío. Horas después. En el retiro nuestro lugar. Javier y yo hablamos. Te perdí y me encontré, dijo él, tomando mi mano. Casémonos de verdad. Sin sombras. Dudé. Cicatrices latiendo. Pero el sol filtraba a través de las hojas, prometiendo renacer. Sí. Pero con ojos abiertos. Años después, en una ceremonia quieta en Toledo lejos de Madrid y sus fantasmas, nos juramos bajo un cielo estrellado. Clara fue dama de honor. Riendo, al fin, sin drames. Papá, en espíritu, sonreía desde una foto en mi ramo. Montserrat, desde prisión, envió una carta, vive por mí, hija. La quemé, pero guardé las cenizas como recordatorio. La venganza no fue dulce, fue necesaria, un fuego que purga para que crezca lo nuevo. Ahora, con Javier a mi lado, edito historias de redención en mi revista. Y en las noches, cuando el viento trae ecos del pasado, susurro, pagaron. Todos. Y yo. Renací. Pero en lo profundo, sé, la vida es un taxi. Y a veces, el destino final es impredecible. Y por eso, velo mis ojos, pero nunca los cierro.